Kumwe n'umuntu yitwa Laurel Comédien, umumécanicien. Bimeze gute kuva hari iwanyu? Agaheke kagenze neza. Ariko twe muradukorera sana guhaje inuzi baciye bataginga kuri Instagram babonye ifoto iraho, ngo impeke ngo turadanaza, ngo impeke na Marolex. N'amarolex. Ma ijya ni restaurant gwaho? Ni ukuvuga abavyeyi bariganye mu isi. Abavyeyi bariganye muri lycée, kandi si arakunze kuvuga ngo ni mama yabaye faible kuri papa wiwe. Oya, je nibaza yuko ari mama wiwe yabaye faible kuri papa wanje. Kubera papa wanje n'umuntu atekanye gose, mbwa kuravye aragusedwiza abantu b'Imana. Kuvuga ati uyu Rero muntu kumva yuko ari muri Canada, reka namuvuge mama Kigingi, ndamuramutse cane. Kumva yuko yabaye faible kuri papa, papa yibereye ku musaga. So jene mu myaka 5 zoba nagize mariage. Mu myaka 5 zoba nasohotse igihugu, muri Europe no muri Na Serbie. Bego, bo Serbie twari tuyafise, mugabo ntitwagiye. Mbwa twabimenye dute? Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Turi kumwe n'umuntu yitwa Laurel Comédien, umumécanicien, Garagiste. Umugaragiste. Bimeze gute kuva hari iwanyu? Agaheke kagenze neza. Ariko twe muradukorera sana guhaje inuzi baciye bataginga kuri Instagram babonye ifoto iraho, ngo impeke ngo turadanaza, ngo impeke na Marolex. N'amarolex. Ma ijya ni restaurant gwaho? Wapi, vraiment. Ni Wapi. restaurant twite mbere Ujya ni muntu restaurant. vraiment si Na wo kabare kumusaga. ni restaurant Oya, ujya muntu si wo kumusaga. Par contre ahubwo numvise yuko amakuru ubonye ngo bazanye Rolex ngo bashiramo indagara zumye, ariko indagara zumye nabyo ni bishasha cane, muga ni iterambere, attention. Ni iterambere sana. Hari umuntu agira guce kwa muntu iwanyu. Boss nawe siwe yibereye ibibazo ni byinshi. Vipi none, byagenze gute igiteramo kwanza? Igiteramo cagenze neza cane. Édition yari igira kangahe? Édition yagira ya kabiri, yagenze neza vraiment, nashimye ingene vyagenze. Kandi usigaye Yego. usigaye ufite inoti nyinshi ku buryo ushobora gutumira abanyamahanga bakaza muri édition, kandi Imana ishimwe waje n'imodoka, kandi warugenda na bisi hariya ku Musaga hariya. Ndamaze igihe, Ariko ndamaze umwaka. Ndamaze Nubwo umwaka. utaraheza kuriha agafagitire kose ni sawa, uracyari mu ideni. Ajya inyuma tuza kwandika ko aracyari mu ideni. Kwereka abantu umukenye, ariko ngo ubona amadeni y'abandi bantu aho wibagiwe wowe iwawe. Oya. Je nivyo rega, umuntu muri atunze janje. umuntu atunze agira amadeni y'amamiliyoni. Ama umuntu nawe nkawe wowe urabona Jewe. wowe ideni ufise niyi nuze ya isukari y'100. Kwibotike. Kamere. Mo inyegeza uca kujya Kamere kabiri. isukari n'amazi ya kamere. Umva yuko amadeni sico kimwe. Naho je no bameranye amamiliyoni, ça va. Ukaba uheranye urabona neza yuko ni isukari, ni isabuni wameshe mugabo Urumva. ntizakemutse neza. Ya, ugaca urumva ico Amadeni kintu. atandukanye. Wumvise yuko umuntu afise ideni mubaza ati ufise ideni ryangahe? Ufite ideni ryangahe? Je rero ugiye kuyaba ubona no bafise ideni ryangahe? Nko mu mamiliyoni. Nimungire nabi bantu b'Imana, wasengana imiri ndakuzi we nzokuriha nibisanzwe. Daure, uravye igihe watanguriye carrière ya comedy ukacura abantu uno munsi, nicaye cambere kikunezera iyo wiravye iyo foto ya kera? Ya, ikintu kine kindyohera nuko umuntu atera imbere kurya, umwana avuka agakura akamera amenyo, agatangura kurya ivyamwa, agatangura kugira iki n'iki. Nanje ubunye aho ngeze ndabona yuko ndiko ndakura, ndiko ndakura mu mwuga. Ni vyiza cane iyo watanguye ikintu ntikigenda akagirire, mugabo ukagenda pole pole kugira ngo uzoshike. Kigingi ni umunyamutanga Sud, uri umunyamusaga. Benshi bavuga ko musa, ariko aho muva Haratandukanye. Aratandukanye. Byagenze gute? Ni ukuvuga abavyeyi bariganye mu isi. Abavyeyi bariganye muri lycée, kandi si arakunze kuvuga ngo ni mama yabaye faible kuri papa wiwe. Oya, je nibaza yuko ari mama wiwe yabaye faible kuri papa wanje. Kubera papa wanje n'umuntu atekanye gose, mbwa kuravye aragusedwiza abantu b'Imana. Kuvuga ati uyu Rero muntu kumva yuko ari muri Canada, reka namuvuge mama Kigingi, ndamuramutse cane. Kumva yuko yabaye faible kuri papa, papa yibereye ku musaga, ariko mvumurugikiya n'amadolari n'agayero kamere. Ni hatari. So barigangira muri lycée canke ntituzene vyagenze, muga birashika abantu bagasa tuku. Hari umuvyeyi uheruka kubura, sinzi ko ari Narabuze mama. Byarakubabaje cyane wiyumvise gutujya munsi? Byarambabaje cane kubera umuvyeyi burya ni ikintu utiha mu buzima. Niki wibuka kuri we? Nuko yakunda gutamba. Ntiyakunda kugukubita kuko usanga wakora amakosa kera? Oya, mbo ego, Oya, yarankubise gatoya. Bya bindi ngo urumva ngo amaze kubona bya bindi abapapa bamaze gukora, akabwira abana ngo jye nabo uwa mbere mu ishuri mw'abana, kumva cyari cyana cya nyuma ku ishuri. Oya, je narigeze kuba uwa 33 hari muri Mu bana quatrième. 35. Mu bana 34, ego. Hanyuma canza kuvuga ko nabaye, cankura ko gatatu kamwe, canke mvuga ko nabaye wa gatatu. Kuri bulletin. Ca turagira umunsi mukuru, turatamba, turanywa, ebana. Mugabo rero kubera twebwe à la fin de l'année niho baguha intuze ya Bulletin. niho baguha bulletin. Baca bagira ngo umwana azokunguruzwa canke azohitira Azohitira. canke aragorana cane. Bibiri bitatu. Byose baza kubibona muri troisième trimestre. Ati ya. Ebana, aca asanga umwana azohitira, umwana aragorana cane, N'akabije umwana kose. arasamara cane. N'akabije Asanga yakoze. ibintu byose babuze naho bandika kuri twa dukaze tuba Aba ari turi. dutatu. Ebana, narandiye bya binoma vyo ku matako, sinzi ko mubizi abavyeyi rero mu kurya ibinoma umengo bariko barakanya. Hari ibinuma vyo ku matako, abantu bavyibukana baramutse cane. Yandiye bya binuma vyo ku matako. Mugabo ebana, yego, ndashima Imana mugabo yuko yari karampanura quand même singume muri ako kantu nyene. Oh, uravye kuri wewe, niko utekereza inyuma y'imyaka 5 canke inyuma y'imyaka 10 nka kuri carrière yawe usanzwe ufise, kandi ukaba usanzwe uri n'umu journaliste ukora ibintu vyinshi, nyakugira Imana? Yego, mbega uvuze mu myaka 5 na 10, mfata iyahe musa? Ashobora gufata 5 nzoba ngeze ngaha, 10 je nzoba nasohotse nka kigingi, muga sinzoherayo, nzoca ngaruka, ibintu nk'ivyo ya procédure. Bo mu myaka 5 nzoba nagize mariage, bien sûr. Nayo uragira? Huh? Nayo uragira? Nayo ndagira je abakobwa ba kino gihe je sinzi none ndabuze amarira yo kugira mariage. Canke bashaka uzomanza ugira appel d'offre ucishira hajya kujya Oya, musaba. bacari ko baranyiga barabe ko ndi sérieux. Ivyo nturazi mu Bushinwa ko ariko bimeze? Mu Bushinwa ngo ubunye abantu ntibakigira mariage cane kubera bagize bya bintu vy'imvyaro, umuntu umwana ngo bavyare babiri canke batatu. Ngana bakubwira ati ubuzima burazimvye, c'est cher, faut yuko tuvyara umwana umwe, no umwana tugoye, yaba vyashoboka ntivyakunda yuko turamuvyara. Rero ubunye rero basigaye bamanika ibintu vy'ipapuro. Ibipancarte. Ngo Raoul, ngo Byangagara. ngo Mugisha Raoul. Jean Frère Raoul Wandayizeye Etienne hamwe na Neserata Sayinguvu aba kumusaga kujya gatatu, yavuze 1994, hanyuma urumva afise ibiro afise inoze ya imetero iyi n'iyi. Ashaka umuntu umukobwa. Yifuza ukuntu. Hakaba rero hari umukobwa nawe nyene bamanitse abavyeyi b'umukobwa. Umukobwa Kabudesia Claudine avuga ku mutumba wa Nuzeya, papa we yitwa gutya na gutya, mama we yitwa gutya na gutya, nawe nyene ashaka umugore. Rero abo rero abavyeyi nibo baja kuraba ati mbega aba bantu twobashira hamwe ganuzi? Birashobora kuba bihuse. Kabudesia na Rahure boja hamwe ganuzi? Babandi rero bariko barondera amaviza yo kuja mu Bushinwa, mumenye ivyo mugiyemwo, bantu b'Imana. None So yataye. jene mu myaka 5 zoba nagize mariage. Mu myaka 5 zoba nasohotse igihugu, muri Europe no muri Na Serbie. Bego, bo Serbie twari tuyafise mugabo ntitwagiye. Mugabo twabimenye dute? Hasigara abantu benshi babimenye bate? Bavuze ngo bareze ibya bintu nyine bya Ngo no kubesha iki n'iki. Mu nyuma barababara ingene batagisha. Mugabo Imana ashobora no kuguhera ngaho. Mu myaka 5 rero jewe nzoba nasohotse gukina comedy mu bindi bihugu biteye imbere. Hanyuma nzoba nagize mariage. Nzoba mfise umwana umwe. Imyaka 5, yego, nzoba mfise umwana umwe. Ushobora gusanga unamufise bitaragaragara. Oya, nta mwana mfise vraiment. Kiretse ngira bo Baba bakiri muri projet. Merci Usanga witwa beaucoup. Papa Kazoza. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ego, nuko je niyumva, hama nzoba narateye imbere, nzoba naraguze parcelle yiwanje. Ego. Magana he? Aha nyene yo Kibanza. centre ville. Kubera bana bariko baduha hariya na hariya, kumbe nta niyo twavuye. Iyo twavuye dushaka kwegera ngaha mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo Kugira kameme. ngo basura. Kuko na papa aranyemera. Papa ryari muri quartier iwacu. Ni ku Musaga kujya gatatu, mugabo bariko baratera imbere kubera hari abantu bariko barahagura cane. Barahagura cane, ubu rero bariko barashira amamezo ebana ari ku rwego rwo hejuru. No kubera ya maresitora tumaze iminsi tubona. Je rero ebana. Kubera ko akantu kose gatangaje bakunda kukita ngo ni ku Musaga. Aha tukangira barahakunda gose. Kuko mu gitondo usanga ngo uriko urabaza umuntu, Nico usanga gituma nanje usanga umuntu ngo ariko araciragwa, urumva. Aya baratubeshe muga dimanche wobibona gusa. Je akantu kantangaza kumusaga, usanga abantu bama ari benshi, kamengo hama hari ingwana, umengo bahejeje kugwana abantu, hama hari abantu benshi, kibazo ni habaye iki? Ngo reka urakiba vraiment bo turaganira gusa. None ko muri benshi? Mwe ka vraiment uje sinamuzi nawe ntazi, none muhagaze gutyo mushaka? Raoul. So urumva rero, papa rero namubaza ati: "Mbega none hajya ahantu bariko barahagurisha?" Nawe ati: "Yego." Bashaka kangahe? Ngo 318 millions. Ngo ndagure? None ngo yaye ndakujije asharamuza, ariko araningoga yarazi ngo ngana yatange, ariko mutabana muraza aranyemera kweli 318 millions. Ngo uzogura mu Irohero. Umuntu yashaka kugurisha mu Irohero amubwire kugira ngo atugurisha iwacu, ama tugure mu Irohero. Ya Black, sinkunda gutevya ikiganiro canje. Akajambo ku bakunzi ba Raoul, na troisième édition nibaza ko izoba, imigambi ufise muri uyu mwaka, no? Yes, nuko turacari ku ntango y'umwaka. Ndabifurije umwaka mwiza abantu bose bakurikirana ibikorwa vyacu, abantu bose bakunda ibiganiro dukora canke ivyo dukora muri rusange, ivyo vya divertissement hamwe na comédie. Ego, ndabifurije kuzogira umwaka mwiza, umwaka w'amahoro, umwaka w'imigisha n'imihezagiro, umwaka wo kuronka ibintu kabisa. Ego, hanyuma akajambo no batekerera nuko mwodushigikira mu mpande zose, ibikorwa tuba twagize. Bakabaye inoti. N'inoti nituya kandi tuja gusegerereza kandi nibaduha ubuzi dukore, hama turonke inoti. Of course. Hapana ko mutugabira amahera gusa, nivyo muyangabiye sinzoyanga, ngabo nimuduha akazi dukore. Ku kintu uba wikoreye, Ego, hanyuma ego, uno mwaka nawe ndakwifurije, ashaka kwifuriza iki? Nivyo, ubwanwa birashobora kuba ubukunda ko rutabumoye, sinzi ko wabuze amarira yo kubumwa. Turi mu kwa mbere, ni muri Covid yo Ariko mu mufuka. Ikiganiro kizoja ko mu kwa kabiri. Ah, aha. Yega, mu kwa kabiri se. Ah. Turaza kubiraba. Kubera mu kwa kabiri kugiye.